Tiens, là. Bon matin! On est samedi matin, on est arrivé au camping hier et il fait tellement beau. Aujourd'hui, à 11h17. C'est sûr que les nuits sont plus fraîches vu qu'on est en camper, c'est pas si pire que ça. Pour vrai, je conseille tellement d'aller faire du camping au mois d'octobre. Premièrement, le soir, c'est tellement frais, mais avec le feu, c'est tellement agréable. Et en plus, quand tu te réveilles le matin, t'es tout dans tes gros cotons, full confortable, avec ton café chaud dehors. Et les couleurs, c'est tellement beau. Surtout le camping où est-ce qu'on est sur le bord de l'eau, c'est incroyable. Donc là, moi et Calo, on est en train de prendre une petite marche dans le camping pour profiter des belles couleurs. Et le reste de la famille sont allés faire une petite ride de 4 roues, trottinette électrique et de off-road biking. Je sais pas à quel point mon chum va toffer longtemps avec eux, avec sa trottinette électrique. Fait qu'il devrait revenir quand même bientôt. Mais nous, ça ressemble à ça. Et c'est super beau. Par contre, la nuit a été quand même longue. Calo s'est réveillé quand même souvent. C'est pour ça que j'ai l'allure très fatiguée. Premièrement, le camping, changement de routine. La première nuit est toujours un peu plus difficile, mais en plus, ces 2 palettes d'en haut sont sorties. Mais il y a les canines aussi en haut et en bas qui ont commencé à percer. Et ça pousse très vite, ce qui n'était pas super confortable, mettons. J'ai aussi publié plusieurs photos de notre fin de semaine avec les belles couleurs, donc allez voir ça sur mon Instagram. Tac des bisous. Oh, tac des bisous. Ok. Bon matin, on est dimanche et on a eu une petite péripétie cette nuit. La batterie de notre roulotte a boucané, en fait elle est capote et l'acide a renversé tout. Fait qu'on s'est fait réveiller par une odeur atroce et très chimique. Fait que mon chum est allé voir et finalement c'était la batterie qui est en train de boucaner, donc il a tout déplugué. Mais une chance qu'il s'est réveillé parce qu'elle aurait pu soit exploser ou on aurait pu avoir une intoxication. Et finalement, on a dormi sur le futon dans le salon. Une chance qu'on en avait un. Avec Kylo, les 3 cordés comme des sardines. Donc moi, je n'ai pas super bien dormi. Mon chum non plus. Kylo a pris le 3/4 du lit. Aujourd'hui, on va prendre ça un peu plus relax. Et on est censé aller faire une petite randonnée dans le bois. Vu qu'il annonce super beau aujourd'hui, ça va être vraiment beau. Et ce soir, c'est notre souper de Thanksgiving. Donc on a le gros souper avec la dinde, la grosse affaire, le souper de Thanksgiving en camping. Donc ça part!
tomber, il a fait. Encore. Fini, on va se servir la sarane. Oh. Ça, c'est du foie de gras? Côté température, là. Ouais, c'est. Eux autres, ils voulaient pas prendre la route. Ils m'ont appelé moi. On sait que tu vas l'amener là-bas, puis on sait que tu vas nous le ramener. Good morning! Le dernier matin. J'ai trouvé la bonne laisse, elle est énorme. Tu vas content, le petit bébé. Oh, toi. Nous, avec nos tucs, nos gros manteaux, maman sur le paddleboard dans l'eau. C'est ça le camping. Ça avait été le temps autour des quais en fin de semaine. On aurait pu l'année prochaine. Dernière journée et la plus froide ce matin, mais il annonce quand même très beau aujourd'hui. Calo fait de dos, j'en profite pour faire une petite marche sans carrosse et après on va déjeuner puis je pense qu'on va commencer à pacter les choses.